Haya khe choba cholinai. Khlaimani bo act no tei agino norokni case register o mention khlaijak. Chwng particular sections, particular section no chwng mention khaiya. Tamo khe omo puilano ST Atrocity Act kwlaio. Abo hwnkha khe chwng aro sakha ST Atrocity Prevention Act 1989. A jaga ST rokno nwng even mockery khai khe, even bono bengai khe hwnkha khe, aboni against o poito case wngwi mano. Hwnkhe nwng bono false case khaiwi je ST rok punishment mankha hwnkha khe, abono proof khai mankha hwnkha khe je false case rwnai, aboni double punishment borok mana kwlaio. Aboni bagwi chwng tini a dino chwng obono saka, abono swikha je ST atrocity khlaijakmani aboni ego bono punishment rwdi saka. Secondly hwnkha khe omo hatred, racism, je particularly ST rokno naiwi borok omo hai khe action namani. Thirdly hwnkha khe omo totally human right violations. Hwnkha bini attempt to murder abo intention tongo. Karon tamoni bagwi police, traffic police ni prosason no kuno ain kwrwi je bono je kuno traffic violator no twlangwi bono punishment rwnani kiba bono office o twlangwi omo hai khe third degree torture khainani. Traffic police ni samung tamo tei bongni ain tamo hwnkha khe je traffic rule no maniya bono fine khaiwi challan tanwi bono rohorna simi se. Aboni beyond that kuno action nai miya. Hwnkhe jodi no nwng kuno punishment rwi manliya, bono challan cut khai manliya, bono kharwi phano thangkha, hwnkha khe bongni gari ni against kiba bike ni number se against o borok abo case khai court o rohoro. Hwnkhe court ni hoito notice thangwi sogwi o. Amo pore bo a notice o tubui court o phaiwi bo je fine charge khaimani abono rwui bo thangwi paio. Abo hai kheno case acquitted wngwi thango. Kintu o jaga khe chwng tamo nukha, Chief Minister ni gari thang tongo, hwnkhe borok bwskango. Hwnkhe tabuk to electronic gari, borok actually nervous wngwi abo gari top gear o ba borok abo off wngjak thangkha. Aswk bai to borokno punishment rwna kok kwrwi. Haiphano borok side khaiwi borok gari no pass khai rohorkha. Aboni yagulo poito se bono office o twlangwi, traffic office, iko Astabal, Likchomni gana o twlangwi, omo hai khe third degree torture khaikha. Tai plus a jaga borok language use khaikha, jeta norok tribal, norokno bui bwthar phano oro kebo nukya hwnwi abo hai khe sajak kha borok. Hwnkhe abono twi no chwng a jaga o chwng point rwkha, ST Atrocity Prevention Act abono invoke khai, aboni section o bono punishment rwdi. Ta kaisa hwnkhe omo intentions je human right violation, racism, je discrimination khai, identify khai, obo hai khe third degree torture khaimani. Aboni action wngna nangthok. Karon obo to attempt to murder. Aboni bagwi tini chwng naio, chwng ultimate time rwkha bono 3 days, 3 days ni bisingo jodi no kunu action naiya hwnkha khe, kunu FIR register khaiya hwnkha khe, aboni bilkol phano next step course abo chwng khlaijaknai hwnwi sajakha. Keno tabuk jora borok case register khaiya. Tabuk kaisa je kunu complaint rwkha hwnkha khe, even SMS bai nwng rohorkha hwnkha police no, a OC bo it is bound to mane accept the FIR. Keno tini borok written rwui, even police rok sai mano jeta borokno physically je third degree torture khaimani abo chaliya. Aboni bisingo poito borok abono FIR khaiya. Hwnkhe abo khe belai khe mane intention tongo. Ta kaisa chwng obo sana muchungo X-ray khaikha, X-ray report mankha, a jagao chwng bini chest o spot manjakha, bini khanga rok robon tongmaikha, tai bini je wngko testis o je borok lathi rwmani, lwi toktwi je lathi rwmani, duibar lathi rwkha, bo arono pwtap sangwi lengwi bo kwlaikha. Hwnkhe aboni action tini CT scan bo khaikha, CT scan ni report tabukbo manya kho. Thangkha, a dino 1 ghonta ni bisingo rwna kok, 1 ghonta ni bisingo rwya, second day o thangkha, rwnai hwnkha, dupro rwnai hwnkha, dupro bo thangkha, dupro maya, tar mane miya o sarigo bo thangkha, sarigo bo maya kho. Tini dupor jora a report maya kho. Aboni pore bono thangwi nahardi hinwi rohorkha, tabuk jora ma mankha maya sai maya kho, khobor maya kho, aboni intention tamo. Tar mane bo ekdom critically bo injured wngkha. Obo asol khaimani tabuk loga police prosason kiba Home Department bono action naya, bini intention tamo? Bini intention tamo? Hwnkhe o jaga no nukjago obo pura racism tai ST atrocity khlaijakha, aboni bagwi chwng tini action naio. I would just like to explain or tell to the Northeast people and the entire nation that how the indigenous people of Tripura has been assaulted by traffic police is a very, very unique case that where you will find in India. It is not possible for the traffic police to act such a heinous act. But today we have witnessed in Tripura that the traffic police, they took them to their office and they have tortured them with physical, and they have tortured them with racism word, with racial discrimination word, and with so many slang language that they have used to our indigenous people. So this is definitely under the ST Atrocity Prevention Act 1989. So we have also filed an FIR against those traffic police. But till today, the police did not accept the FIR. So we are warning or we are urging the traffic police and the police department to register against those perpetrators and punish as per the law. And if till tomorrow, we have given deadline till 3 PM. In spite of the deadline, if the police are not taking action against the perpetrator, then we are calling Tripura bandh on Monday. And even after calling bandh for one day, even after that, if the police are not taking action, then we will have a further course of action. So this is what we would like to tell. We have cooperated the police in a very gentle way, in a very polite way. We have cooperated to bring the peace and harmony in the state, but police seems to be not respecting our request and our appeal. So therefore, it is intolerable from the indigenous part, and we would like to request all the citizens of Tripura people, whether it is indigenous people, whether it is non-indigenous people, every citizen of Tripura, we would like to request them to come and support in solidarity with us, and let us urge the Tripura government to take action against this perpetrator. And if they are not taking, then let us all unite together and fight together for this injustice done to the innocent students.